Ah, dale, sin pregunta, laga e bai no, no ta problema. Feliz mainta rumannan. Feliz mainta. Ah, brother Steven, mi tin un pregunta aki. Un of otro dos. E prome ta, um, e fe, e fe di Jesus, uh, no, ora ku bo ta yu, pa bo bira yu di Dios, dor ku bo a splika par di kos, mi ta tin den, den mi kabes ku bo mester enkaminá e kaminda, uh, e fe di Jesus pa bo bira yu di Dios, bo mester biba e palabra, pero si bo ta otro denominacion, bo tin cu nance di nobo pa bo bira yu di Dios, of bo por keda e dominacion cu bo ta. Tog, biba e palabra di Dios to bira su yu? Esey ta un pregunta e ta. Anto di dos, ora bo a papia di kuente laga pastor bo ta bai e ke bai evangelisá e palabra, dos kos mester kana huntu ku ta e fe di Hesus, bo mester sa esei, anto e lei. Anto mi pregunta ta, e lei hopi bia mi no a tende un hende ku un estudio di e lei so. Mi ta mak mi nan ta koe pida pida. Anto pa mi duna un ehèmpel, un hende ta papia di dies mandamentu, e ta les'é gewoon bin abou, un sal manera el a komprondé kaminda henter e lei ta papia di tur e bida Kiko ta enserá tur e kosnan ku mayoria kos, mi ta kere mayoria, pa mi, mi ta bis'é señor por ta e no ta korekto bisa ku mi kue un por ehèmpel ku si laga pasa si bo kue bisa no no usa nòmber di señor bo Dios en bano. Un hende gewon e ta les'é, pero fe di e e e e pida ei bo por saka masha teksto mes den Beibel pa splik'é. Manera un hende bisa bo no mata, no hòrta, no kudishá, si bo wak no no hòrta, no kudishá, bo por wak e fe tempu di di Eden kaminda Eva a kudishá, el a hòrta. No ta posibel un dia tambe por hasi e parti ei? Esei ta mi loke ku mi kier a trese. Sí, e parti ku hermana bisa hoy di e lei bèrdat. Ya, toevallig por ta hermana por wak riba e kanal di brother Sandy, e brother ku ta papia spañó di Sandy. Anto el a trese e parti poko di i e lei kada un riba su kurpo el a ampli'é kompleto. Hopi bon. E trese tema i hopi bon. Mi ta rekomendá esei pa wak. Anto e otro parti, hermana a bisa si mester ke hende tin ku kambia, e bira yu òf kambia di iglesia, kambia di religion. Pa bautisá di di nanse di nobo. Kiko tin laga pasa ki ora mi ta usa pasobra tin konfushon ora ku laga pasa ami ta adventista di shete dia ku tin otro kristiannan di otro denominashon tambe ku ta bisa mi ta yu di Dios anto hopi bia nos ta nos ta ku e katoliko nos ta bisa bosa no ta yu di Dios anto segun bo ta sigui den e palabra bo ta bin sa ora ku mene Steven a splika ora atene ora ku Bo ta sigui biba e palabra, pero tin tambe e boutismo. Well, den, den lokual ku nos a studia awe, i mi a yega i trese den otro tema, wak tin hende ku ta den iglesia korekto sin ta yu. Sí. No, nan no eksperensiá un, un nansementu di nobo mes. Nan sa me ke kuida. Aha. Te men di no ta e echo ku bo ta den asta den religion korekto mes, den iglesia korekto mes, esei no ta bisa nada di komo individuo, eh. Si e hende komo individuo, pasobra e tin ku nanse di nobo. P'esei Hesus a bisa Nikodemo, Abo ku ta maestro di Israel, ke men e ta den e pueblo korekto. Riba dje e ta e ta maestro tambe, pero e sa mes ta kita nansementu di nobo. E no tin e eksperensia ei, ta p'esei Hesus a bis'é, Bo tin ku nanse. Bo wak e? Anto awe tin hopi hende den e kondishon di Nikodemo sintá den e pueblo korekto me. Ke men, si e ta un problema pa e hende ku ta den e pueblo korekto mes ku no ta yu, ki ta para pa esnan ku ta ifó? Ta p'esei, ma, ma, ora mi a presentá e mensahe awor, e mens, p'esei e evangelio korekto un ku e ta hasi, e ta kòrta, kòrta kòrta tur kaminda. E ta un spada di dos filo, ke men di tantu paden, tantu pafó. Anto e hende ku, por ehèmpel, ruman òf kualke un di nos ku topa ifó ku no ta den e pueblo di Dios, e punto no ta pa hasié, den nos kaso, por ehèmpel, ku nos ta adventista shete dia, un ta pa hasié adventista. I nan nos problema ta sinta, nos ke hasié adventista. Pero nos tin ku focus pa e bira yu. Bo manera, paso si no ke drenta mes den e pueblo, e ta drenta men koke esnan ku a hui fe Egipto join ke pueblo di Israel, multitud mixto. Problema ta bin trese, paso e mester konosé Jesus te koe ta bida eterno. Ke men, mi reko, p'esei mi a bisa ora, mi rekomendashon semper ta, studia ke hende e parti di hustifikashon pa medio di fe, kana kuné santifikashon kaba glorifikashon. Hende mester siña konosé Hesus pa su mes. Porque tin e koi gol sin keeper. Oh, man, dus, dus esei, esei te kopo. So si hende no apseta evangelio korekto, i bib'é ta tantu bal. Ok, ora e por apsete, e por apsete, bak encaminá kuné, e ta apsete, pero e por keda den e denominacion ke ta tòg. Paso si no, Señor no ta papia di di un otro un tou, tòg? No, e no ta papia di otro tou, pero Revelacion dieskuater ta bisa, sorry, Revelacion diesocho kuater ta bisa, Sali fo'i dje, mi pueblo. Si e hende komprondé e mensahe apsete, E no por keda kaminda eror ta. E no por. E tin un sale fe meimei. E ta konta mesun kos, mesun kos, pa den e pueblo di Dios mes tambe. E men, si mi ta sintá den un iglesia lokal, por ehèmpel, laat mi bisa iglesia di De Lier. So, ami ta biba den De Lier, laat mi djis usa esei gewoon djis un ehèmpel di e bario di mi. Oké, no tin, no tin niun iglesia den De Lier, pero mi ta djis usa un voorbeeld. Iglesia De Lier. E iglesia lokal ei, e por ta iglesia ku tin e doktrina korekto ku ko, pero nos mes no ta predik'é manera mester ta. Tin eror, tin apostasia, bo keda einan, si e kos no ta drecha, ta tantu bal. Si abo ku tin nan ku a aseptá e evangelio korekto, anteori bo ta haña bo tin ku halsa bo bos manera trompèt. Right? Ke men e e kos no ta ni sikiera ku si bo ta den iglesia di Dios, bo ta safe. E safe ku nos mester ta ta den Hesus i su bèrdat. Te ta e úniko kaminda, bèrdat i bida ku ta hiba seke e Tata. Ke men, pa mi resumí mi parti, E hende no por keda den eror eifó. E tin ku sali for e Babilonia. Selapse ta e mensahe. I ora e yega den iglesia berdadero, e por keda meimei, e no por aseptá práktikanan di Babilonia. Si no ta men leu keda. Ok? Dus e kos, e mensahe ta dirèkt. E ta stret, sea bo ta den bo ta for. Ja, Ruman sí, mi Sotis ta na beurt. Un kos si chikitu mi por bisa ku e tou ku Hesus ta papia di djei no ta yun denominashon. E tou ku Hesus ta papia di djei ta e tou ku ta den spiritu di bèrdat. Pero ruman Sotis tin beurt awor aki. Ja. Nos bai te next, Sotis. Sí, den Romano Kuater, kuater, e ta bisa asina aki, Kiko anto nos lo bisa ku Abraham a haña, esta nos tata segun karni? Pasobra si Abraham a wòrdu hustifiká pa obra, e tin algu pa e por gloria den dje, pero no pa ku Dios. Pasobra kiko Skritura ta bisa? Ku Abraham a kere Dios, i esei a wòrdu kontá komo hustisia. Oké, delegué teinan. Abraham a wòrdu hustifiká promé ku el a boutisá. Pasobra den e estudio anterior nos a mira ku el a papia di sirkumsishon. Sirkumsishon eigenlijk ta para pa boutismo. Si ta den, ora segun mi, den Galationan. Den nos tempu. Anto e ora ei, un hende eigenlijk por, so mi ta bisa ku semper ta asina, un hende manera Abraham por eksperenshá un nasementu di nobo, un sirkunsishon di spiritu. Sobra nasementu di nobo ta nifiká ku awor bo a nase no di karni i sanger, ku ta e nasementu natural di bo mama i bo tata, Pero ku awor e Spiritu Santu ta biba den bo, anto awor bo a nase spiritualmente. Awor e Spiritu Santu ta guia bo pa bo pensa spiritualmente, anto no manera bo naturalesa pekaminoso ta guia bo pa pensa ku ta den e ego, den ami. Awor bo ta pensa manera Dios ta pensa, awor ta pensa nos. Anto esaki ta pasa hopi bia ku hende promé ku nan yega na kualkier iglesia. Pero loke mi ta mira si ku ta wòrdu strobá ku ora ku e hende yega na e denominashon, einan e ta sali for di den spiritu bai bèk den karni. Pasobra awo e ta kere ku te religion ta bai salb'é. Manera un hende a bisa mi ku un laiko a bis'é ku si e no ta den e tou di Iglesia Adventista e no ta bai salba. Anto esei tampoko no ta bèrdat. Pasobra ama lesa un sita kaminda Ellen G. de White ta bisa ku te asta por ta posibel ku almanan ku a kere e mensahe, almanan ku a risibí e bèrdat por salba sin ku ni sikiera nan a haña e chèns di yega na e mensahe. Pues, en bèrdat manera bo ta splika awe meinta, Steven, korektamente, nasementu di nobo ta un eksperensia raro i e ta mará na e persona su relashon individual ku Kristu Hesus. Anto, di bèrdat bèrdat mi ta bisa ruman, si bo tin Hesus, bo tin tur kos. Pasobra su Spiritu Santu mes ta guia bo, e ta yuda bo komprondé bo kondishon pekaminoso su dilanti, pa bo por hala mas serka di Dios, anto pa e mustra bo e kaminda, bèrdat i bida. Dus, independientemente di e religion kual bo ta pertenesé na dje, bo por ta un persona nasí di nobo. Pero tin ora religion ta hiba bo den karni, pasobra bo ta bai e ora na siansa humano. Tremendo. Saúde tin mas pregunta of contesto? Tin mi man hisa si, pero mi sa ku hende ke sigui bai riba loke su Ransotis a bisa paso esei tin haña su chèns tambe. Juist, juist, juist. Ah, ta bon punto, no? Punto. Ah, mi tin ku añadí, paso ya e ta kla kaba. Sí, Ah, sí. wel, ok. Si no pasó, wak, papiando di e tou, paso e ora ya tambe m'a trese e den Ezekiel 34. Den e tempu einan, no? Tambe, kòrda bon, esaki tabata e pueblo di Dios. Anto Hesus, Dios tabata bisa asina aki, Boso anto wardadónan tende e palabra di Señor. Manera mi ta biba, Señor Dios ta deklará, siguramente pasobra mi tou a bira Proi, anto wak esei ta den tempu di Israel, bo ta haña ku e e wardadónan tabata tabata hasi loke ku ke mendenan no ta kuida e tou. Anto e ora ei Es Dios ta bisa nan tambe esaki ku mira, mi ta kontra e wardadónan i lo mi eksigí mi karnénan for di nan man. I lo mi no permití nan alimentá karne karné mas. Asina e wardadónan lo no alimentá nan mes mas, ma lo mi libra mi tou for di nan boka pa nan no ta kuminda pa nan mas. Anto, nos wak e historia a ripití den e tempu ei ta esei ta pasa. Anto, wak ku despues kiko a pasa ku den e tempu awor ku Hesus a bin, despues ku Hesus a bin, tambe Señor a hasi mesun kos. Anto el a bisa nan tambe, anto awoki tambe ta mesun kos ta pasando, lo mi alimentá, mi, lo mi alentá nan den un bon lugá di yerba bèrdè, ke mehor nos yega serka Hesus. Anto e ta p'esei mi ta bisa ku e tou ku Hesus ta papia di dje awe, awor aki, no ta un ningun religion. Anto ruman Sotis kambia kaba menshoná e eseinan awor ke men di paso e tou di Hesus ora nos yega serka dje anto e ta bisa asina aki, Lo mi alimentá nan den un bon lugá di yerba bèrdè i nan lugá di kome lo ta riba e serunan haltu di Israel. Aya nan nan lo drumi den un bon lugá di yerba bèrdè i nan lo kome yerba fresku riba e serunan i lo mi alimentá mi tou i lo mi hiba nan na un lugá kaminda nan por sosegá, Señor a deklará. Awor ora ku el a saka nos e tempu aya el a saka nan. Awor ora ku el a saka nos awor aki pa nos bai serka dje tambe, e ta bin bisa tambe, e ta bisa nos, e en tempu el a bisa e tou, e ta bisa, i pa loke ta boso mi tou, asina Señor Dios ta bisa, dus kada un di nos, mira lo mi husga entre esun karné i e otro, i e karné chubatu i e karné kabritu. Anto e ta bisa e karné chubatu i e kabritu chubatu. E ta bisa, No ta basta ku boso a komete e kome e mihó yerba, boso mester trapa e resto di e yerba tambe ku boso huf. Anto mi ke men di, si nos mira bon oki nos ta mira bèrdat awoki ta kada hende ku yega den e spiritu e bèrdat i pa nan yega ke men pa nan wòrdu alimentá dor di Hesus kambiá p'e hiba nos den e bida ku ta di dje. Nos kada un ku ta ei den nan ta ei nos ei ta forma e tou. Anto, klaramente si bo ta den e tou di Hesus, si bo ta sintá den kualke denominashon, bo ta mira ku tin apostasia ei den. Bo ta mira ku nan ta sera bo boka pa bon papia papia e bèrdat. Kiko bo spiritu bibu ke hasi? E no ta laga esei permití. Anto einan a bin e divishon, einan a bin e e e e e esun ku lo lanta kontra su otro. E no ta bai. Karni ku spiritu no ta bai. Ami ke lag'é te kinan. Ya. Promé ku mi bai pa e otro man, mi pregunta ta Anto. yora, ken ta salba? Israel òf e Dios di Israel? E Dios di Den un Israel. E Kla. Dios di. Ok, men, Yahweh ta men kote keda tambe. No ta P'esei, adventista ta salba, sino e Dios ku nos ta proklamá di dje komo adventistanan dje dia. Yes, Heibert? Ta p'esei e ta keda bisa bo den Ezekiel 34, 20, P'esei Señor mi Dios ta bisa, Mi ta bai defendé derecho di e karné flakunan kontra e karné gordonan. Pasobra boso Awel. karné fuertenan ta tumba e bestia débilnan ku boso kustia i skouder. Boso ta pusha nan ku boso kachu te ora boso gana nan pafó di e grupo. Boso ta gana nan pafó di e grupo, pero ami lo salba mi karnénan. Lo no Right. hòrta nan bai kuné mas, lo mi defendé derecho di esun karné kontra e otro. Ora lo mi nombra un wardadó riba nan ku ku lo sòru pa nan, mi sirbidó David. Esei lo sòru pa nan i lo ta nan wardadó. Ami, señor, lo ta nan Dios, i mi sirbidó David lo goberná, lo gobernadó. Ami, señor, a papia. Amèn. Mira, Gloria a Dios, Dios. Señor Dios ta nan Tom, Dios. Diko. David tabata Amèn, simplemente un amèn. sirbidó. Mane bo mea ku e oye ei, pero sirbidó e ta nada mas. Pete Dios a papia, men di. Pero ma ku e ta mas kla ku di dia, eh. Ku nos tin ku presentá e Dios ei na hende. Hende apseta e Dios i gol. Pekoi, nada mas. Nos ta gewoon Mandalis ta man bieu despensa. Mi no sa. Anto, No, asina anda bo ta keda Julio. lesele, Mano. Steven. Asina bo ta lesele tambe te 31. Di Ezekiel 34. Eh, danki, danki pe parti. Dalis. Sí, no, ta un remarke mi ta tin. Ah, Ruman Glenda, danki pa e splikashon di tou, pero dor ku mi pregunta tabata largu, anto mi a agreg'é den e tou ku lokual ku Ruman Glenda splika, ta bèrdat, e e loke mi ta ke men ke denominashon ke men esnan ku tin e palabra, anto ku tin e palabra pero ta di otro un tou, ke men e ta ta hinká den e pregunta por ta mi no a us'é korektamente, pero Ora Ruman Glenda a bisa, No, e n ke me asina, pero awoki Ruman Glenda a splik'é, pero ta asina mes mi ta ta ke me, ke me mi ta tin ne bon, pero den e kontesto di e pregunta m'a hink'el. Pero danki pa e splikashon. No, tremendo, tremendo. Ai si, tur hende ta aportá un parti. Hopi bon. Amen. Awor Steven, e, e, tin un man promé ku mi, sorry, pasobra mi no ta mira man riba e telefon ku mi ta aki. Ruman Sotis por papia. Ah, ok. E caso di Abraham ta netamente um, diferente for di Nicodemo. Paso Abraham a sali for di Ur di Caldea, un lugar pagano, un famia pagano. Babilonia. Anto Señor ta, sí, anto Señor ta papia kuné, anto e ta yega na fe. Ke men sali for Babilonia realmente ta nifiká bin na fe. Un bia mi ta papia ku brother, e di e mensahe di sali for Babilonia no ta pa adventistanan. E ta pa protestantnan kaí so. Pero nos por ta un protestant kaí siendo den iglesia adventista, keriendo den institushon, organisashon, wardamentu di lei, manual i yen kos, sin ku di bèrdat nos ta kere Dios. Anto, anto e hòmber ta yega na bira tata di fe, imaginá bo. Anto, di otro banda bo ta haña Nikodemo. Nikodemo ta den e iglesia, dirigí pa e hefenan ku zogenaamd ta saserdotenan ku strepi, hañando tur e siñansanan en kuanto di e Testament Bieu, e leinan, tur, pero tòg e kos ku e mester pa e salba e no tine, ku ta Hesus. E no a nase di nobo. Anto esei ta e problema ku mi ta mira, anto e diferensha grandísimo entre awe un hende ku ta stima Dios i ta biba konforme e konosementu ku e tin sin ku e ta adventista, anto un adventista ku tin masha hopi siñansa humano mes, pero e ta biba un bida religioso fake, e no a e no a nase di nobo. Anto e koe bo ta mira e kla kla pasobra e hende e no ta stima. E ta stima. E no ta stima su ruman. E no por biba ku su ruman. E no por, e no por ta humilde. Nada dje konan ei. Paso e ta biba religion. Anto nasementu di nobo en bèrdat e ta kardinal. Anto e mensahe di hustifikashon pa fe ta un mensahe revolushonario, mi ruman. Ta hende djafó, Wagner i Jones no tabata adventista. Nan a bini resien na iglesia adventista ke mensahe. Anto ki a pasa? Nan a rechas'é. Yai, yai. Ah, e koe ta vervelend, mi ruman. So, e ta bisa, abo ku ta maestro, ke men otro palabra, bo ta duna señansa, òf bo ta prediká, bo no sa e koe. Wak, awe nos por bisa, ah, pero nos tur a boutisá. Sí, m'a bai den awa aña kiko kiko, diesocho di kiko, m'a boutisá. Eh, m'a boutisá. M'a nanse di nobo. Pero e por tabata gewoon un baño tambe. Of e no, e por tabata signifikashon tambe. Of un tempu e por tabata bon, bo tabata kana bon, pero despues bo a dual sin sa. Pasobra kòrda e moneda pèrdí, eh, e ta ponti pèrdí den kas. Mester a sende un bela pa por a busk'é. Ke men awe di hopi manera pèrdí den ka mes. Ke men e kone di Jesus a duna tur e parábola, splikashonnan aki pa nos sosodé ku na momento final yega nos a kere yen ko lugá ta otro. Anto awe Jesus ta mustra nos bek ku e mester yega di ta sentral den nos bida. Anto manera mi ta bole bisa atrobe e mensahe berdaderamente di di tres angel e ta e ta e ta boltu mesa. E ta trese separashon. E ta un mensahe ku ta trese revolushon. E no ta otro. E no ta otro. Ta boltu mesa dje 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 saserdote, e ta boltu nan. Pero e, e mensahe hustifikashon pa, pa fe ta bai um, direct kontra e apostasia ku nos ta bibando. Pasobra wak, Israel tambe ta tin e sabat tòg? Nan ta tin tur e leinan, pago di diesmo etcetera. E ku hopi énfasis riba e e e sabat anto ku e pago di diesmo. Israel ta pisá den e konai. Ta ta style red tape riba e dos kon aki. Ku bon tin nan bo ta bo ta bo. Pero um, awe tambe nos um, no tantu e sabat paso e fariseonan tambe ta kibra sabat, so nan ke mata Hesus riba sabat ke kon ei. Anto nos awe tambe ta papia di e sabat, pero nos ta celebra fiestanan ecomunístico riba sabat. Pero e diesmo si nos ta duro duro riba dje. Pero awor, um, e alma ku ta bini na Cristo, no? Ku ta wòrdu guiá pa e Spiritu Santu di Dios, e ta mira e kos ei. Pasobra e tin e ungwento di Galat, no? Ke el a nase di nobo di bèrdat bèrdat, depende kon a studia kuné sí. So ku a studia religion kuné, e ta bin siegu siegu tras di religion. Pero ku a studia santuario kuné, den kual Hesus ta diki diki sentral, Salbador i Señor i Proveedor, e ta mira e apostasia. Dus, um, um, ami ta kere di berdad ku e solushon pa henter e e konfushon ku nos ta den aki ta e mensahe di hustifikashon pa fe, e mensahe santuario. So ei den e fe ta. Juist. Asina mes. No ta otro. Nos tur nos ta bin bek bin para n'e meun mensahe ku a wòrdu rechasá na diesocho ochenta i ocho. I nan nos ta bin i nan nos tin bin bek. Anto tin ora si bo no sa e ko bo ta bisa pero kon un mensahe di hustifikashon, santifikashon por trese un revolushon? Bo bo no ta kapt'é den promé instante. Bo mester ta usa un mensahe manera ai ta tur hende ta opseta e ko'i. Ta ken no ke Hesus? Pero pero tin Hesusnan fake. P'esei Hesus a bisa, Cristonan falsu lo lanta i lo gana hopi. Awor no ta Hesus biniendo fo'i shelu ku ta bin kana aki bou, no. E Cristo ta e hendenan, e e ungínan ei, esnan ku ta, ku manera, dus, no ta Hesus bahando fo'i shelu ta papia di dje akinan. Cristo, esnan ku ta bin den nòmber di Hesus. Oh, nee, e lobo bistí na nan den, den of e, e, sí, e lobo bistí di kor di karné. E me echt, mm hopi orashon, lo di sea ta ciego, no. Ente mire koe me. Ker sa ke mensahe ta bon bon. Sí, no Camino ta mes. leu, ta leu, ta leu. Enton, ami ta kere mi rumannan, loke pasa na 18, 88, e ta bai bole ripití. Entonces, e problema ta e nomber di Jesus, no. E koe lo trese persekushon anto? E nòmber di Hesus ta inkluí su hustisia. Nan no ke pan. Isaías kuater un. Isaías kuater un, e iglesia rechasá e pan, rechasá e bistí. E nòmber so nan ta ke. Un nòmber bashí. Un nòmber hòl hòl. En tin, en tin kontenido. Sí, ya. Dios yuda nos. Awor, Steven, tin un mensahe di hustifikashon pa fe ku nos a tene masha hopi tempu mes ku un famia a prediká. Pero den e mensahe ei e ta bisa bo ku bo no por nada ni promé ni despues ku bo ta den Kristu. Ta Kristu tin ku hasi tur kos, abo no tin ku hasi nada nada. Kon esei ta awo? Esei ta wak enemigo ku ora bo no. E mensahe e mensahe tres aña tin un falsu tambe. Anto esun falsu ei ta siña bo ku bo no mester hasi nèt nèt nada. Bo ta salbá, eigenlijk bo ta salba den piká. Esei ta un di e mentiranan ku diabel a bin kuné atraves di e papado. E ta e ta bis'é den Conflicto de los Siglos, dos gran eror, bo ta salba pa medio di obra òf bo ta salba den bo piká. Anto e e e lokual hermano ta highlight ta e evangelio ku ta siña ku bo ta salba den piká. Amen. E ta e ta bin direktamente for di Satanas. E no ta e no ta un evangelio korekto. Bo manera? Bo tin ku Hesus tin ku hasi su parti, so ta e ta hasi e mayoria di e parti, pero ta toka na nos un pida chikí pa hasi. Hale baranka. Hale baranka. Hesus ta resusitá. Djis alé, Abri e e ta porta. resusitá. Juist. E resurekshon no, nos no por lanta morto fe fe, nos no por lanta hende fe morto, pero si nos pala e baranka. Amen. Verdad? Anto Sí, ese kon te por lanta. parte, ese hermana White te bisa, den Desire of Ages, e te bisa bo Jesus no ale baranka. El a bisa nan ale. Anto ta net e pida chikí ku e hende mester hasi pa e hasi esun mas grandi. Esta lanta un hende fo'i morto. Koe niun hende no por hasié. Yo me ni mas sé kuantu bo ku e hende dal e electric shock en hende bin bei. Se la muri kaba no. Bich, bich e komé kaba. Dus no tin nada pa lanta e hende. Anto einan Hesus ta drenta ku Romanos seis, bisando ku si nos muri den ku Kristu, nos ta wòrdu resusitá huntu kuné. Anto awor ta bin e bida awor ku ta bai kana den nobedat di bida. No den piká, sino den nobedat di bida. Me e evangelio ta kla, ta, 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 ya, ta siegu nos. Sieguera ta pone ku nos ta Nos a kue konkel evangelio gewoon pa ya, pa nos keda den nos piká, no ta sede tuko. Nos a bautisá hende bibá. Nos a Bibá. nos ku hende ku um, nan ta bisa ya um, ministerionan independiente tambe kriba adventistanan buska otro hende. Esei mes ta un um, statement hopi legalístiko. Pasobra no ta pasobra un hende ta adventista ta nifiká ku el a nase di nobo. Um, nos Juist. a nos ku um, rumannan bon stimá, ku hopi bon boluntat. Um, dies aña bautisá, brother, pero bibá. Anto, ta tin un otro tambe ku a bisa mi ku um, den iglesia pentakostal nan a hasi manera un, bo sa manera un, mi sa kon nan ta yama e koe, un overeenkomst kaminda e iglesia a deklará nan kasá. Anto, mi di kuné, Hermana, bo sa, laga nos ban wara e mandamentunan di Dios manera Dios ke. Sobra di mes, mi no ta bai kere e koe. Bo komprendé mi, ruman? Anto, tambe pasobra dikon e tabata bibá, lamentablemente, i ami sa kon e situashon a speel su mes af despues. Pero tambe tabata hendenan ku ta skucha e evangelio di ku bo no por hasi nada nada. Anto ta bautisá e hendenan den piká. Anto e ora ei ora ku e rumannan a bini, anto nos a puntra nan si nan ta deseá pa pa nan por kasa, anto nan a bisa ta bon. Anto asina ei nan a kasa. Pero ruman sa ku e kos ta asina ferfelu ku e personanan aki a keda defisiente den nan fe. Pasobra nan ta keda kere ku nan mester keda kumpra number. Mi sa ku santifikashon ta un proseso, pero ora ku bo siña un hende kos robes, e tin un tendensia di keda den e trend ei. Anto, esaki ta hopi ferfelu. Ta p'esei nos mester yuda nos rumannan mes, pasobra Hesus a bisa kiko e di, el a bisa pa el a bini pa e salba ken promé? I el a bisa e muhé sirofrenisia. E karnénan Sunan di pèrdí di Israel. Kima e adventistanan ku ta den iglesia pero pèrdí, e moneda pèrdí den kas. Anto hopi bia sin sa ke ta pèrdí. Dus tin un trabou grandi pa hasi. Dios yuda nos, Dios yuda nos. Promé ku nos mes, nos por entregá tur kos na Hesus pa nos por ta instrumentonan balioso den su man. Bon dia, mi por a bisa algo? Sí, mi ruman. Unda Steven ta? Sí. Mire, mire. Ta bai? Ah, No, ok. dale, bai, bai. Sí, um, papiando di esei, um, tin un versíkulo ku ta bisa, Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Anto mi ta bisa, hopi bia ora ku ku e versíkulonan di e manera akí, um, bo por desviá un hende. Pasobra si bo bai wak mas ariba, E ta bisando ku bo tin un un input. Traha riba boso salbashon ku temor i temblamentu. Ke men di, Pasobra ta kos ku mi tambe yega haña mi kuné, anto esaki por desviá un hende ku e ta pensa ku e no tin un input. Awor ku mi no ta kòrda kon Elena White a splik'é. Pero e ta un parti best wel bunita, mi tin ku bai wak e. Mi no sa ku Ruman Soti òf Steven tin ei. Kaminda e ta splika e parti ku e hende tambe ta tin su parti den e kresementu. Pero e ta splika e hopi bunita, ta hopi tempu pasá mi a lesa pero mi no ta kòrda e sita mes, pero e ta un un kon bo ta bisa? Un matutina ku mi di Elena White. Pero den cosa mes e ta bisa tambe, hermana. Den den Hebreonan e ta bisa bo dos bia. E ta bisa bo den Hebreo tres. E ta bisa bo si bo tende su bos awe, no hasi bo kurason duru. Ke men ku otro palabra, bo por hasi bo kurason dura, duru. Wel degelijk. Bo por skucha e palabra di Dios, anto rechas'é. Bo por. So Dios no a krea hende manera robot. Amor no ta permití esei. Amor tin un peliger hopi grandi, paso el a krea Adam ku Eva liber, el a atvertí nan tokante di e enemigu, pero e no a skohe pa nan. E no a taha nan tampoko ora ku nan a tuma desishon robes. El a laga nan hasié. Dus bo por sera bo kurason pa Dios, kon bo laga? Kuantu bia nos no ta sera nos kurason pa Dios den desobedensia? Ta dor ku awe nos no ta dal abou muri, no? Nos ta sigui hasi e bagabonderia ei. Keda sin obedesé Dios. Den pasado nan ta kai muri. Laga hende kuminsá kai muri bo ta wak kuantu hende ta kore bai bandoná religion mes. Pero hende tin un eskoho liber mi ruman. Sí, Anto pero te sa ke sí, mi ta bai busk'é. Dios ta apelá na dje tambe. Sí. Ok, e pide mi ta kier a bisa, pero mi ta e wak ku mi ta yele, mi ta yele hopi bunita. Pero danki pa e parti ei. Ta un cita e ta, no hermana? Di Ellen G. De White? Sí, un cita e ta. E ta hopi bunita, pero mi Ah, ta no bay sa wak busca con mi eh. por, con mi por hañele. Entonces, e ta spliké asina bunita, con e hende, mi no, mi no ta corda e palabra corecto, con e hende tambe tin un input, pero e manera cu e ta splikéle, e hende tin cu haci un, Di mes Spiritu Santu guia bo, hende tin ku hasi un esfuerso, pero e palabra ku e ta usa ta hasi peso, pero mi ta wak ku mi por bin haña. Juist. Mi tambe tin un Pensando tambe tambe ku hasi pa bo loke bo por hasi pa bo mes. Juist, juist. Mi tin un ku ta bisa duidelijk, mi tin ku bai busk'é esei den un di mi, a trese den un dje temanan, mi ta kòrda awor den kua tema. Pero e ta bisa bo e parti ku nos tin ku hasi ta hopi chikí, hermano bai ta bisa. Entonces e ta bisa nos tur tin un un parti di hasi. E ta bisa duidelijk den dje nos tur tin e. Pero e parti di Dios ta mas grandi. Bueno, e dia ta laga net un pida chikí pa nos. Pero e no ta bai sin nos esfuerso, e no ta bai. E ta bisa, so den Desire of Ages e ta bisa, ta den e parti di, di Lázaro, i den bo ta den hoofdstuk di Lázaro, e ta bisa, ta human effort, e, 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 e parti di Dios, human effort, e ta bira um, combine, e ta bira un, un succes, e ta bisa. E ta bisa den e capítulo. Algo así, ni. Sí, Sí. algo así. E tin un, tin un mas tambe, pero e otro mi ta kòrda awor ki hende ta asina. E esfuerso di e persona, sí. Sí. Bueno. Eh, mi por bisa mes mi man tabata isa promé ke me Ah, e señora, pero mi kier a laga e señora bai promé, pasobra mi papia nada. Si mi tin mag, si no nos ta bai sera, so ami ta Mi tin mag bisa algo? E por? Sí, despues nos ta rond af pues. Ah, wel, sí. Paso, segun ku nos ta bai, mi ta bisa, nos ta, e por ta la pasa un poco kabes, mi ta bin bek un pida chiki. Un cristian sin, sin lucha, bo por bisa, e no ta un cristian nací di nobo. Pasobra un cristian nací di nobo ta enfrentá lucha. Anto, e loke mi ke bisa ku manera ku na diesocho seis tres ta bisa ku e Iglesia Adventista ta ta ku su doktrina ku hendenan ta vivian natural no ta tur hende ta por ta tabata e momento ei den mes un. kaminda, pero e ta tin e doktrina. Pero despues di e tempu ei, e loke ku a drenta tabata Yusuitanan, segun ku nos a siña nos tur sa. Ora ku nan a drenta, nan a bin ku e parti ku bisa ki un ta Kristu su mensahe mas. Nan a bin ku sierto ku nan poko poko nan a bin ku e influensha paden. Anto awor aki ta esei ta General Conference eigenlijk si bo bisa. Anto mi ta bisa si bo bisa nos por wak esnan ki ruman si Steven e yerba shimaron a drenta. Anto pero awor aki den ultimo temponan aki ku ta bini ku tempo ta serando ku bo ta mira ku E spiritu di Dios ta pone ku su esunnan ku a lanta fi soño ku bon e hendenan ki ku a lantando fi soño ta hendenan ku ta tin di nan hopi ku ta gewoon fe den e iglesia adventista mes ku a bolbe bai bek ku e bèrdat ku nan a skonde pa nan tapa pa nan tur e tempu ei i nan a skucha nan a lanta fi soño. Anto awor ku nan ta tresiendo e mensahe aki esaki ta e fila di manera ruman a kabe bisa e fila di dos spada ku ta kòrta. Mi por pone gewoon te einan nos pone un plachi, anto yora mi mester bisa masha kos, e ta e ta komprendibel unda mi ke ta pará pa ruman por bisa ku nan por di bisa ku ya ta esei ta e problema tòg, pasobra si ku a komprondé di ruman mes tambe. Sí, sí, e spada, e ta, e, manera mi bisa e ta bai trese separashon. Dòlà mi bisa esaki promé ku nos sera. Wak, e no ta un asuntu, laat ons bisa niun, of ya, tin sí, pero e idea, e laat mi bisa sin, e tin be ora ku si tin un hende ta den un, un sosten propio of algu, hopi be un hende ta bisa sí, pero e trigo ku e bagaso mester krese huntu, anto bo no por separá bo mes of algu, anto bisa oke abo ta trigo e otro ta bagas, pero no ta e e asuntu no ta gaat om riba esei, pasobra nos niun no por mira ken ta trigo, bagas, laat nos bisa asina, nos por saka un uitskomst final, pasobra bo ta mira si na fruta si, pero bo no sa ku e hende por kombertí, manera Juan a bisa nan, Repentí i duna fruto ku ta kuadra ku arepentimentu. E hende por ta aktualmente un bagas, laga nos bisa den su hasinan, pero e por kombertí, e por yega na arepentimentu, anto join e fila di esnan ku lo salba. E por, pero un loke mi ke bisa di esei ta, e asuntu di e ministerio sistem propio no ta Un ministerio ku ta separá trigu for di bagas di nan mes, yamando nan mes trigu, yama sobrá bagas. Un ta un ta esei ta e ko. Ora e kos ta simplemente manera bo ta splika bo i Glenda ku ta e mensahe. Anto ora ku e hende hañ'é souiso ta e mensahe ta hasi koi. Te ta hasi tur e ko. Den kurason dje hende. Te ta esun ku ta bai separá, te ta esun ku ta hiba e na arepentimentu. Dus e palabra di Dios ei te ta e kos. Bo komprendé? Dus un ta un ta nada otro, anto tin bes nos ta brua e konan den otro, òf tin hende ta brua nan den otro, pensando ku ei esun ta kere ke ta mihó p'esei el a bai djei òf bai djaya. Pero no tin kuenta mihó, pasobra nos a kaba di studia e tema awe, ku ora ku e lei wòrdu magnifiká ei, no, nos tur ta mira nos pikánan. Me kòrda di kuenta mihó di bati riba pechu bisa ami ta bon no. Mi tin tin nada de ko'i. Kòrda ta keda un asuntu di Hesus i su hustisia. Sa si ruman a komprendé kòrda? I ta p'esei mi a bisa e spiritu no. E Ya. spiritu. Esun ku ta ora bo bai den Hesus bo ta huntu ku e e e tou di Hesus Hesus mes ta e Ya. abo ta esun ku no ta bai sera bo boka bo tin ku bo ta Sí. haña bo pasobra bo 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 biba un bida morto mas kor bon e Ya. iglesia aki kuantu tempu tin kaba ku Jesuitanan a drenta pone nan posishonnan sinta den altunan ayanan hendenan a Ya. nase sin nan sa ku ta nan a nase den un iglesia kaminda ku ya kaba o o ku bisa apostasia a drenta. Pero ora ku bo ta haña e yamada, bo tin ku respondé. Anto e spiritu ta pone ku ta bin e desishon. E no ta un algu ku abo mes ta bisa ku bo ta mas miyon. Bo ta simplemente siguiendo Cristo. Korekto, korekto. Ya, dus ni kuenta miyo aki nan. Mi ta kòrda un bia un hende di. Un par di hende ta separá pasobra nan ta kere nan ta mas mihó. Promé lugá e hende no por separá. So ta un iglesia tin, ta un kurpa tin, anto Hesus ta e kabes. Dus bo no por separá. Bo manera i no ta un separashon. Di dos, bo no ta bai, bo no ta bo no ta den kaminda bo ta ei pasobra bo ta mihó. Tampoko. Ta e loko e e rason di kon bo ta einan ta pasobra bo ta kargando un mensahe i e mensahe ei mester ta un mensahe e no por wòrdu adulterá. Ta esei ta e úniko ko. Bo anto ta p'esei Dios ta lanta e sosten propio einanan pa e mensahe por haña mas, ai mi sa tin ke pa haña mas lugá p'e por kana. Pasobra pronto ni esei lo no ta bai tin tampoco. So ora di persekushon tin kuenti nada mas pasobra awor ta ta manera waldensenan ta den kueba nos a bai. Oh manera dus laga nos probechá e tempu mi ruman stimá sabiendo ku e lei ta bai wòrdu mester wòrdu magnifiká i mi bida ta wòrdu di expose, mi bida ta wòrdu eksponé dilanti di Dios, pasobra no tin nada skondí pa Dios. Ezekiel, Eklesiastes 12, 14 ta bis'é, Tur kos ku ta skondí ta sali na kla. E manera laga nos, mi rumannan stimá, kue posishon di ku nos tin ku bai rudia, nos tin ku baha kabes pa esun ku nos tin di haber kuné, manera Pablo ta bisa. Bon, laga nos basa un palabra Ma un ko, orashon. un ko chikito asina aki, e lus, e, e profesia, dus a trese un lus, tòg? E profeta, e lus di profesia, dus e spiritu profesia, la trese un lus. Anto e lus ei bon por a pag'é, pasobra mester kiko bin me, meimei, ata e, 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 tòg e atrobe e profesianan a, e lus a sigui. Bo a komprende ki mi ke men? Sí, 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 e ta sigui, sí, bon bo E pagu'é, lus no? a sigui, amen. E profesia ta un lus ku ta lusa den un lugá skur, manera Pedro ta bisa, un lampi den un lugá skur. Ok, mi gran stimá, nos ta bai den palabra di orashon. Steven, Nos ta Steven, pordona mi, perdona mi. Wak, um, eh, tin rumannan tambe ta bisa bo, pero hermana White ta muri bou di e organisashon. Pero um, bo tin wak esaki tambe. Herma, hermana White ta tin su momentunan ku el a separá gewoon, hè. Ta tin tempu Ja. ku nan a mand'é Australia tambe pasobra eh, e ta tin sierto bèrdatnan ku nan no tabata ke pa e prediká. I nan bo ta mira ku organisashon a kuminsá usa nan influensia di un forma outoritativo anto pa tapa pika. Ja. Skonde e mensahe. Anto, pero despues di esei ta tin momento ku el a bisa ku e konferensia no ta bos di Dios mas, ku nan ke forma hende na imágen di hende, etcetera. Anto, ta tin momento ku el a bisa mes, laga e muher i e muchanan no bai kaminda e hòmbernan aki ku ta malbado ta. No laga nan bai. Manera nos a mira ayera un potrèt, mi sa ku bo wak e, Steven òf otro rumannan, kaminda un mucha muhé ku ta delegado, ke men el a bai pa hiba palabra den konferensha general e de 62ste ku ta tumando lugá awor aki, ku su renchinan di orea asina aki, style go-go, ku su kadena bistí, ku su armband bistí, gewoon Adventista ta. Anto e ta pará i nan ta papia na nòmber di, pasobra bo mester e delegadonan e ta representá divishon, union, etcetera. Anto mi ta bisa esaki ki, ok, straño ku e por ta un baidó i misa, pero straño ku nan a lag'é bira delegado. Anto esei mes ta mustra nos e kondishon den kual e iglesia ta. Awor, bin bèk riba loke e hende ta bisa hopi bia, pero hermano White ta muri bou dje organisashon. Wak ora hermano White a muri, Ainda e apostasia omega no a forma. Awe nos ta bibando den e formashon di apostasia omega. El a pronostik'é sí, pe e no a biba den dje. Anto ya, ami no por bisa p'e pasobra e ta e ta morto, pero mi tin mi dudanan ku hermano White lo a keda bou di mando òf direkshon òf konseho di e organisashon manera e ta awe. Mi tin mi dudanan. Sí, pero e, e, e es mas que la muri bou di dje o ban di dje, esei no ta bisa nada. Pasobra e salbashon ta den Hesus. Anto el a muri den Hesus te ko. Ah, Un poko korekto. Ja, Eksaktamente, ja, eksaktamente. pasobra si un hende bisa, ah, pero el a muri den organisashon, de ke esei ke ke bisa yo? Ke organisashon a salb'é? E nan ke me ku abo tambe mester muri den dje. Maske kon e piká ta, kon e ta, bo tin ku keda den anto pa bo ta salbá. Si no bo ta bira, um, Mester pensa unda nan saka e nomber ei, so mi mira den Bijbel, disidente Offshoot? of offshoot. Juist, Ja. juist. No, pero de koinda si, nos ta mira e duidelijk we ku e salbashon ta den Hesus, punt. Tin nada bandi dje, riba dje, boi dje, niun kaminda, ta Hesus mes ta e outor i konsumidó di fe. Hebreo ta bisa, Men. Te ta Amen. Salvador, e Hechos kuadjes do, ke men di muri den. Òf pafó, ta den Hesus e hende di muri. Awel, Mei. ruman, ruman Steven, bo sa kiko? Seguro. Ora ku Cristo hasi bo liber, el a hasi bo liber di Di bèrdat. bèrdat, ja. Anto ora ku bo tin e den bo, hendenan por bisa kiko nan ke, pero niun hende no tin power mas riba di bo, sina, sino ku ta hendenan ku ta bisa ku ta di Hesus, di bèrdat bèrdat ku e mesun spiritu, anto paso semper mester ta kla pa Manera Hesus a bisa nos ta un body den dje. Tur esnan ku ta bisa algu ku ta pafó di loke Cristo a bisa, ta interesá mi pasobra nan por keda gewoon numa, sorry rumannan, nan por keda gewoon skucha esunnan ku ta bin ku nan fuentenan di Rome. Pasobra ami, esei a pone ku mi ta bisa no, mi no, mi ta stima tur, pero mi por aseptá un mensahe ku no ta bin di Hesus. Esei ta e úniko kos. Juist, juist. Wa, e, e, laat me djis ku e pidi ei promé nos bai di orashon, wak. Tampoko un hende no mester twist e mensahe i bisa ku ei ta wòrdu bisá ku esnan ku ta di bou di e organisashon ta bai pèrdí. No. Esei tampoko ta wòrdu bisá. Neta, p'esei e strès riba e punto ta Hesus. Esei ta salba, no un no un iglesia, ni un gebou, ni un religion, ta Hesus. Ke men p'esei mi a bisa sea ke ta den òf afó den banda, si e ta kana riba e pasonan di Hesus i e ta den Hesus, anto ta gol. Bo manera, anto ya pa nos no twist e konan bisa ku ei a Pe tin bisa ku peliger si, Steven. Sí, no, e peliger t'ei, pero... E peliger t'ei tur dos banda. Sí, sí, tur dos banda, pero esei mi ta bisa, ta Hesus ta nos úniko salvaguardia. E úniko. Amen. Un Wa, kongo ta ku un kuenti bòlte. wowo, un kuenti wowo nos mester, pasobra wak aki, bo tin wak esiki tambe. Nikodemo Hermano White ta bisa ku jammer genoeg ku e no a afiliá ku Hesus ora Hesus ta ta na bida pasobra su influensha komo un hòmber di konosementu lo tabata tushi maru ku ta hechu. Hopi alma nan la gana. Dikon? Pasobra e e el a keda ei den pasobra e ke mei ya ami no ta bai uni ku un organisashon independiente di un hòmber simpel e dia tin un kaminda di pone su kabe para tin zoro para ku zoro tin nèshi ku kuku ku senchi pa pone kabe e tin nada ta kin mi ta bai join e hòmber ei pero a mano bai ta bisa ku wak ta ora ku Hesus a muri anto einan el a bin join Hesus su ministerio pero pero Hesus ta ke p'e join Dus e e e cambio literal di tende sali fo'i iden, pasobra ora bo sali fo'i iden bo ta bisa hopi, vooral si e organisacion ta apostata manera e hudiunan tabata. E ta bisa hopi, pasobra e ta bisa cu ni pa placa, ni pa posicion, ni pa mi yunan bay universidad, ni pa mi bira presidente, ni pa mi gana mas tantu alma, ni pa esey mi no ta haci wega cu e mensahe cu e homber aki a duna mi. Anto ta p'esei el a bai anochi tambe ta dikon nos ta kere ku el a bai anochi. Wak, tur esnan ku ta bin riba Zoom aki, ta anochi nan ta bin. Ora pastornan ta mira, ora yuinan ta mira, ora rumannan ta mira. Nan ta bin Boy otro Bisa nomber. tur, no bisa tur, no bisa tur. No, mi tin ku mi tambe den por si Algun. acaso. No, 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 algun. Nos ta bin anochi, nos ta bin anochi pa nos keda nechi bon ku otro, hermana Glenda. Nos ta bin anochi pasobra nos no ke pa niun hende mira ku nos ta simpatisá ku e siñansanan aki. Pero dia, ora dia habri ku sol lo sali, mañana meinta ta otro kaminda ta bai. Anto, p'esei mi ta bisa bo, Steven, pasobra ami ta gusta yama e kosnan nan nòmber, pasobra wak aki. Sigui un organisashon, no importá si ta adventista òf ta pentekostal, evangéliko, mi no sa, whatever, ta peligroso. E ta peligroso pasobra nos a mir'é na vakuna. Hendenan ku a tuma e vakuna simplemente sea ta ignoransia, no konosé Dios personalmente òf a bai tras di organisashon, lidernan i siensia. Un tin otro, there is no way out. Te Ja. ku pasa. Anto e ta un prueba, manera tur organis tur predikadornan ta bisa, e ta manera e forerunner di e marka dje bestia. Nos Ja. mester konfia Hesus. Si nos tabata konfia Hesus, nos lo no a bai tras di niun lider. Nos lo a stima e lider, pero nos lo a bis'é, Por fabor, awor ki mi ta hasi loke Dios bisa mi. Sorry, mi ta respetá bo, pero keda fei dje koki. Koki ta mi ku Hesus. Pero nos no hasié. Nos a bai Ja. tras nan. Anto esei ta peliger di keda den organisashon ora bo sa ken aki ta keda manda bo hasi kos ku no ta. Otro ora ta nan ta manda nan bai kumpra zeta pa hunta kurpa kuné. No atendé ku no hende ora bo ta hunta e zeta ei, hunt'é do tre bia pa dia. Mi sa kiko ta beba. Anto kaminda hermano bai ta bisa ku e zeta ei eigelijk hende ku no ta di e fe no tin mag us'é mes. E e e zeta ei ta representá e Spiritu Santu. Anto te kon ei nos a bin ta hasi awendia, pone hende muhé komo pastor, atende ta bai boutisá awor bou di un hende muhé, anto e boutismo ei no ta konta pa shelu, pasobra niun muhé no por batisá niun hende. Kesei ta e peligernan di keda aden. Pafó tambe tin su peliger, siñansanan falsu, doktrinanan falsu. Ta p'esei mi ta bisa awoki, mi ruman Steven stimá, ta Spiritu Santu mes tin ku guia nos, mi ruman, pa medio di su palabra. Asina mes. Amen. Pasobra Amen. wak, Espíritu Santu. wak, bo ta Amen. ira e kos, bo ta e kos sotis, wak. Enemigo ta astuto no. Ora bon, ora el a mira ku e, por ehèmpel den e tempu di di Juan òf den nos tempu, ku el a mira ku e sosten propio e tin su lugá, ki bo a kere? E ta e ta lanta un otro, menko, pa daña e sosten propio berdadero su su reputashon. E ta lanta un fake. Ko hermano bai ta bisa, e reavivamentu tin ku bin. Un reforma i un reavivamentu berdadero. Pero ki enemigu ta hasi? E ta bisa e den eventos del ultimo dia e ta bin un reavivamentu falsu. E ko aki nos mester berdad e guiansa di e Spiritu Santu, si no nos no ta sali afó. Gloria a Oh, Dios, es, mi ruman. Dios yuda nos. Dios yuda nos. P'esei mi ta bisa, e koki ta Hesus, siguiendo Hesus ku henter nos alma, henter nos mente, ku tur nos ser. Te ko'i. Anto skucha Amen. e, e so. Amen. E ta vervelu. Ruman, e tempu. Sí, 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 sí. E tempu. Nué bor te bati. Nué bor, tres or te bati. PM. No, pero tremendo. Dushi les. Nos a studia Tremendo dushi dushi les. Nos a siña hopi di otro. Laga nos ègt keda resa pa otro, mi rumannan. Anto, pasobra nos tur mester wòrdu salbá. Esei ta e deseo di Dios. Anto, ègt, resa pa otro, resa pa otro. Nos tur falta un kaminda, ergens, algu den nos bida ku nos mester di Dios. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, ègt, Señor, bo papia na nos kurason awe. Mi ta kere nos tur por a reflekshoná, Señor, riba nos propio bidanan, mirando, Señor, eigenlijk ku ora bo lei wòrdu magnifiká dor di evangelio berdadero, nos no tin kaminda pa pone nos kabes. Nos ta realisá nos impotensia, nos ta realisá, Señor, nos kondishon, manera Isaías a bisa, Ai di mi, pasobra mi ta ruiná, un hòmber, òf den e kaso aki un muhernan tambe, di lep impuru. Pero Señor awe bo a bisa e angel pa kue e karbon pa bin hunta nos lepnan kuné. Den otro palabra, Señor, pa transformá nos, kambia nos pa nos risibí di e hustisia di Cristo. I ora nos ta yená ku esei, lo bo bisa ken lo bai i ken lo mi manda, i nos por respondé, Señor, no pasobra nos ta mas, sino nos a risibí di bo, nos a nanse di nobo, i nos por bisa, Ta mi aki, manda mi. Danki, Señor, ta ku kada un di nos, Señor, ta ku nos lidernan tambe, pastornan di kualker iglesia, kampo, divishon. Abri nan wowonan, Señor, di nos kada un tambe, i duna nos di bon fuente di wowo. pa nos por mira di bèrdat nos kondishon i pa nos por yega na arepentimentu, kombertimentu. Ta nos orashon, Tata, den nòmber di Hesus. Amèn. Bueno. Amèn. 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 Amèn.